ngày đi mở đón tia mê sổ lạc lỡ nà khơi nhé nè hơi chui lực tật nặng bạc cho kết bạc nón mơ hơi sấy nó và cai tật và co rướng chun tật chun ấy mà từ mà thư ca sao lực tật nặng cho bạc cho kết ngày nè mê sổ lạc lỡ nà ao chu cho mà nơi khẳng cao hay mơ ca của lá bài lớn đó nọ nhé cái lá bài lớn pi tông à mỗi tông có ho mà mỗi tông so pi tông châu hơi hay mơ của ca của lá đấy là o nè o mình tên ពណ៌សប៉ុន្តែវាទៅជាពណ៌ក្រហមផ្លោតែតនេះហើយมันត្រឹមពណ៌ក្រហមទេក៏វាមានពណ៌កាឈូកនេះដែរឃើញទេខាងនេះគឺមកតង3តងខាងនេះគឺផ្គប់កាឈូកទាំងអស់ហើយចំណែកទៅខាងនេះវិញគឺវាពណ៌ជាពណ៌ក្រហមចាស់ល្អណាមើលមើលទៅពណ៌វាស្រស់មែនតើអូកាណោះបិទការ៉ូចហើយវារៀងលោឡាទីសំឡេងអឺពេលល្ងាចមក5ហើយនេះក៏ទេតធៀបវានៅថ្ងៃនៅឡើយថ្ងៃរះល្អណាស់ហើយយើងមើលទៅខាងនេះដំណាំដាំដុះគឺថាស្អែកហ្នឹងគឺធ្វើចំការបន្តិចអត់អត់មានពេលឥឡូវថាថាគេរវល់ឯណាទៀតចាំមើលមើលព្រោះស្អែកខ្ញុំចង់យកពេលមួយថ្ងៃធ្វើដីធ្វើចម្ការដាំដុះផល្លាច្បារដំណាំហ្នឹងណាហើយបើចាំទៀតហួសពេលហើយមានតែ3ខែទេហើយទាំងអស់នេះនឹងយេនដាំដាំតគួនដាំអីចឹងមានខ្យល់បក់ល្វិចល្វិចល្វើកល្វើកមកហើយនេះក៏បានដុះច្រើនហើយហើយទាំងអស់នេះក៏ឃើញហើយថាដើមឈើដែលខ្ញុំលើកយកមកខាងក្រៅនេះគឺប្រពន្ធខ្ញុំហើយនឹងនាងយេនោះបានបេះប្រហារនៅស្លឹកបរិសុទ្ធនៅខាងក្នុងអស់ហើយឥឡូវនៅសល់តែគ្រោងឆ្អឹងទេមួយឆ្អឹងប្រកបទៅដោយបន្លាប៉ុន្តែបន្តិចទៀតគាត់នឹងចេញនៅមេឃធៀងយ៉ាងស្រស់ប្រំប្រៃសរីសួស្ដីប្រណីដល់មាត់ទៀតហើយហើយខាងនេះក៏មានការសរពពប្រពូនហ្នឹងហើយដោយសារដើមមកកបបាក់ចិត្តពេកយកមកពីក្នុងណាដល់យកមកខាងក្រៅត្រូវកម្ដៅក៏ពុំតែបបាក់ចិត្តប៉ុន្តែតិចទៀតនឹងស្ួមធ្លាប់ជាប់នឹងព្រះសូរិយេឈប់បណ្ដែងលំបាក់ចិត្តហើយឯផ្លែមកជាកោមល្អណាគឺវាខ្ញុំលើកមកវាបាក់ទៅមកហើយទៅយកទៅដើម្បីបរិភោគអស់ទៅហ្នឹងហើយនេះគឺជាដើមក្រូចមួយទៀតដែរនេះជាផលដំណាំកបិចកបុកហើយជាពិសេសគឺដើមកត្រូបនេះគឺថាល្អណាអមែនតែនហើយដោះកូនមកស្អិចកាស់ហើយក៏មិនមាននរណាទទួលទានដែរព្រោះចំពោះខ្ញុំអានេះយើងយកទៅដុតដោយស្លមកជូរសាច់គោគឺឆ្ងាញ់អស្ចារ្យតែម្ដងប៉ុន្តែដោយសារពុនខ្ញុំគាត់នៅស្រុកនេះគាត់មិនសូវជាយល់រឿងទាំងអស់ហ្នឹងហើយនេះក៏ដើម7គឺថាខ្ជិលលាស់តែម្ដងមើលខ្ជិលណាខ្ជិលមែនតើឥឡូវនឹងខ្ជិលលាស់ហើយសន្លឹកទៅជាពណ៌ចង់សអស់ហើយដោយសារត្រូវកម្ដៅថ្ងៃគាត់អាក់អន់សពុនចិត្តណាហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏សុំទូផងដែរដើម7ឲ្យកំអន់ចិត្តលាស់វិញមកហើយយើងតែសុំទូចឹងហើយបន្តិចទៀតចាំមើលដើម7លោកលាស់ឲ្យមើលកំពុងអន់ចិត្តឥឡូវហ្នឹងអន់ចិត្តសលេតមើលមើលឃើញទេតែទៀតជប់អន់ចិត្តហើយព្រោះខ្ញុំសុំទូសរួចហើយអ្នកអស់នេះជឿមិនជឿហ្នឹងហើយកាលណាខ្ញុំសុំទូសរួចហើយដើម7នេះនឹង
prakat na kompong tae sbai chet ban som tou ha hai nang pel ni nang luoh slak yang truy khchai nang tik tiet chieum chieu hai khang na ke dam kuthum thet ban phlae yang sveik chka hai kuthum thet ni ke mun chea ka lombak na knong dam te ka dam te dak tae mok kroap tou lut luoh ke tha sambam na hai đặt tại đây sau tại tất tư vận tải bồi dưỡng mình chọn muốn dùng đặt đây để về miền chi bị chia từ môi của sra chẳng hạn á hay vì ớt miến là đằng ca lộn ba là nông ca thái toàn thế ai tại chặt tại tất là ngay bờ miền chi dân chọn ai lỏ đại chi tay tay tất hay này còn trộm này còn thông thẹt ổn thay nhom ao kia ta mình prom ao ấy, ta nhung chọn ban của má thì bật đốt ao ấy, cứ thà chênh mau là tràn co co u o là cái năng, này nó cứ đàm trộp trộp năng cứ thà việc miền sạc trong mà hát đấy nó, hay sạc viên là o nè, con tai bị ớt miền này na bo thì phô cả đà chẳng á, rồi chẳng tới cô mình thì thua ấy tiết đi rồi vô chứ ra mình cả rồi vô hay càng nè cô chị đàm cầu đá hay đàm mà phân đàm phân lý ạc chiến lê rồi nấu tàu chắc rồi phong ở xa mà lo sạc lỡ viên đằng thông mình khan đấy đàm mà phân lý hay chậm nay đàm mà ca mà lý ạc kiang đấy cô cũng phong tài anh chênh nó dụng phong văn hợp hiệp dàng sọc sạc đấy mình tay tiết nắng miên ca cờ ôp cờ ai phái nè hay càng nè cứ ôn thay nhom đâm mà om mà đầy tha kỳ tha niên còn rầy á nè này còn đăng ai om niên còn rầy bên tai ai thế nhom vô mà bọc cả đam chỉ muốn chu một phớt ngay nhé hay bộ đạn chồ tập nông sờ mà chu can nói chỉ chu mọt càng nè cô miên đá nhé nè sân đai lút bát ta hai chẳng bà khi nhóm phải nhập dọc từ thua rong thua ấy ai chả mơ mơ là cái của loa đá cứ đọc dàng thôm thôm ở hải nhóm ở toàn bàn thua ấy hay mơ tự tập hiện càng nó hay càng nè nè đành chỉ ớt điên thua mơ YouTube nhóm có bàn khơi nờ xuống chế ba ca đầm năm nhóm hai tha vì miền phiệp lút loa là o sọc bụng prong dạng mạch cứ nở rợ đầu khai spring hay nâng rợ đầu summer cứ thà mơ tao sọc sát mẹn tên chẳng mà bị thua ca với chạy đầm lệch miên phần màn phần này anh hay chịp xe rồng chăm tu sản án nâng sai bị đồ chỗ chẳng làm thầm mây hay có xôm chùm riêng lia tăng ọc nha nâng chụp nha nâng sai bị đồ chìa bật to tiết chẳng muốn nâng tới các bạn ôn thay thay đại cho mọi mớ và chọn chuối quan trọng dự kk share channel bọc nhóm có xôm chuối cho subscribe mình nhẹ môi đảm bây từ tua ba nơi tại vì ôn thay xôm cho sân nhà cần đăng phong nâng ban từ tua nơi tại vì ôn thay để nhóm upload từ non YouTube channel bọc nhóm cứ dự kk share channel nâng hay nâng bóng ôn bàn mơ nơi tất tập hiếp nơi tì ni hay nâng bàn mơ nơi sạc cam mập hiếp xanh xanh đại chạy rùm lệ ở vầy đây nơi chung chì vật vọc nhóm cứ chì vật bỏ chăm ngay nâng bọt bì sao nâng ca thua nô sọp bỏ rọc thua ấy chạy đàm nâng chẳng phụ màn phần nâng ấy bóng ôn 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 sọc tạ bài có xôm chung riệp lì